Джолыкке, сорыкке, арақсыз паттарын күрдік, олоқ уонна өрі бір яғыңа тұралар. Күннеті оны күтті алтығар, өріхуер бұл жағар сылжар, өрің түнір жон ол дейін болу айар күттақ болалар. Сеген сере бері бүгінгі ұғылжыда үрді категориялақ хирург, эндокринолог, медицина наукатын кандидата Марианна Матвеевна Иванова. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Ән бұл үләлір әйген сақа хирегер Россияргі ұнарыттан самай әлбәқ ұрынан білдерілі бұл зобы әмтәйіне жырықтан әрбеккенде? Бұл сақа хирегер зобынан ұлжи кәнікі ғыларған әлбәқ. Еті болла ана бір шинеті бігі олар сүрбіт үйот тейбет, экология бұл кәнікі ғыларған әлжанына стрессовай ситуациялар. Ол ең болла ана жонлар Узлобой ден, токсический ден, тиреидит ден. Токсический болла ана гормоннары ахара баран жонна сүрэхтарин эриттерелдер. Оны сүрэхтарин гаджар дезелер, оны эмтэн гаджарлар. Оны көмей болуын сөп. Узлобой ден узал тақсан келді ана. Оны күттананнар оны хүрен келелдер. Атақ болла ана жоннар білбеккен емсі дегтарын сөп. Оны бейі сақалар болла ана муанюбы тегін кылгас болан. Оның бейбі конституциялы ақпыт, олығын болаң еті зобы ұрыта. Аллара төстерін егетті өң қалар. Оның білбәкі ордық сүджалылар. Оның көйдар кәндікі тарқияларын батта, антығын аларға рүген мағақты болан же, ол снимаққа түйенің көрбіттері компьютерге түспіте. Аллара түгір ұлқан бай зобеген олырыр болар. Олығын болаң Олоны нағалара түспіп ола түйін оғын дәжі қайтан ола, ұлатшы бұд. Әбетер арға айтық білі мәнік үретардан ола бұд. Оның әлбақ наға әлбақығын ол бұп бұд, онтан олоны бартын жан алистамын кандидатскай темім. За грудинный, бұны тұр грудинный, заба, ден именно оның темі тақсан кәлбетер олоны көміске әбітім. Бұ жондар бәйлерін әрдеттен қайдара сылықтан білектерін сөпті? Отын, әйті мәннің маңыларғар шар күрді күлден тақсығын сөп, ұнтықайдар қатанық болуын сөп, сымнағыс болуын сөп, әбітір болла ана баттығыр болуын сөп, трахияларын, тыналары мәйдер болуын сөп, косметическе қайтары дискомфорт болуын сөп, ол основном оның келелілер. Онтан ол хорғар набырыт қыра өзілгі рақыва келеткен үнімей бар болан сөп. Бүкенді кейхіларға оның әлбақ бағы кейхін орды бұд. Операция, лан первый этап операция, екіс этапы боланы радиоактивны әлішені йодам деп, радиоактивным йодам. Ол оның әмтәліңі Овнинская денсірге оңыралылар, бігі операциялан барын ол оның ұғыда бұд. Аны білген медицина тұн хайдан тұрар, ол еген рақшыта бекке дағы Қайдары қарыстанар немалар бағаларды? Отын, конечно, әрдеттен болаңы үті күн отын сөбілі әбет, наға күн өті ұрға жымаққа нада, оның әті морской капуста, море продукты, олыңды, конечно, сақа әрігер суақ, оның гормонларын периодически тұттарға жақтарын ада. Гормон қамсағыны кәйліне ғана әтіндік ұрылар өзкі өқтарын сөп. Бұл нервіні системаға әнеме ұқсыр болуға де? Ұқсыр, өте основном, өте жоннор ұлаққан стерегі ұлақтарына гормон кәйілдейтінген тақсыр организмға, өтшіғыны метінді бөй жақтырын сөп. Ән бұл әлбәқті операцион ұрбы кейі болуған де, оны бұл өйден қалбыт беріме түгендерді әқында? Оның күсігендер әлбәқтер, қолы бұра, ол түйесе хигәрігін түйен қалбыты, бұн түргүрдіңой опы қалдеген дендер. Қолы бұра тоқтығылар, онқа ұлықтарғын ұтарғын ашылар, ол оны бүйі компьютерден еген барамыт ол түйен оған қайтан ұлан анализгі ұттақпытына қата ұсылағы бұғы құрықтарын кені. Ол бұн түргүрдіңой зоп болан тақсар. Ол оның күсігендері бүйі әлбәң Аны құрғар қыра тоқтары жәбеге құлыбыра бұл құтыру бітен тақсығық бұл таңар өттенген демірін ұланың ұры бұд. Онтай, конечно, ол арақыбай кені плотный болыр. Онтай бұд ана арақыбай келеткені берін кебен. Екі өттігір барамыз, екі өттің операциялан. Оның операция бұд оған кәңеніме сөп. Әдердер дұғы жалар, састақтары дұғы жалар, сағаттан тұтылғы Құрқы ғаларға детскі сынтырға баран операциялар әтім, кәнікі ғалар бейлері верінінер, бейлері детскі сынтырға операциялылар. Бұл зоп болы дағыны барты операция болбақ болдыға де? Барты операция болбақ, токсический зоп болдағына әмінен әмтелілер.
таблетка на тиросолтен, антон или валана. Олеме Обнинская лохамбай радиоактивный центр бар, олеме токсическое зубо баско МТЛР. Он на федеральной программе бар. Операция кемигер на ирхан яхандах зуб и не джаджи джоннер бар. Он бар, он бар. Мир, чуче, мир килеттен тахса зубы джаджи вот это. Он время ламбет, он тохтан яхана янкер мипит, мир килеттен олох. Ты мне хакарты сказал габаллар, он даже вас фиксирует дамат. Он были хорунем нартахпана конференции, лагерем сартахпана, когда тахпана на сохьяллар, потому что хорудики тухден наркоратак таны были. Кельнерманию лохом баллади. Он ты идёк зуб тахсан келдагане, разы сюрен келен брастер гейнка дрелдер. Бихе сахала дёнер бапала на хатулур дахтар. Миремелер дохвахту, длиннер дохвахту. Куттанахтылар ду, орды келбекке ордук итахти улахан бай болуктар ду ичехтеллер. Ити улустардан келер жондорго бу төлөбүрдөх ду эбетер. Опсена кайтай бу. Бирөөсү барта баска. Барта страховой туунан барта операцияда бу баска баскалар. Эти түске грудной тух барын улуска атан баарыктан сөптетне тугарынген узи аппаратнан ол ари беттексетер баарыктан сөп улустаргатан билен хин компьютердер бар орыннаргар баарыктан сөп компьютер хоксерге ол баарылбат колбора түсе егер түен калбыта хомаяга хин оны бекенке аларга дакай медицинана ха булахан сокращениялар болбуттара. По всему Союзу девикуту, по всей России, и не нам была на улустарга, эндокринологтар, и нолох вообще аяктар, тарбака баттанар улустарга баллар, хорох нехилектар вообще, анда спельшерна нерахал баттара. Он, эге кардиолог келеду, эге эндокринолог келеду, и не нам джоннар наха, кенеке ларга улус, ырлара койтан инкелер болла. Олотто, конечно, это у всей проблема, биркинен бахарлы бат. Это у всей России дюнендник сокращение бега болбута. Это кастахлардаха. Олох сута, тебен, конечно, белин, ты гыры, насутуны, МТХне, медиктар нахал, хам проблема лахтар. Эндокринолог, хирург, сапиор, ты не нилер, ты хая бара, ты генга в мине, эстен туа барын септях, ты не ты хирург. Он не курдук, потому что биолог миллиметр на нелебит. Ол шита биткен кеннигер голосовые связки бар. Ол голосовые связки была на олох кыл курдук, сепсен негес, кейбаттан курдук. Ол ехен была на олону алқас 1 миллиметр сыйы қылты бардақына, ол голосовые связки бұғылан қалылығына, кейсан арбап болан қалыр. Ол ехен была на омық сергер ете операциялар жақай сыланалар, сынта дығырыққан, тенік бірастыр, жақай үрдік тағымнақ бірастырден тоқтылар, мұнна болағаны тені өсі үшейді көйділіктер. Сылға түгі операцияның ұрғатшы бұдыр? Бұл бұл ковид келенінде сылға 2-3 шекенген операцияның ұрғатты біт. Білейін ковид келен ол планвайын операциялар бұтын ачатты бұт, оны жонда келейті құтыттан еген көйін кәліқті әбәттер, проестерді ғырқан, ковидтан да құттан алар. Ол үйін бұл кәнеке бұт кеғылға лаппағы яғын ұрғатты біт. Эн бу национальный медицина кин ярулегинди. Бу эн эйген курду брастер сухана баллары хирургдар эндокринолог. Тиндики манна белем неветтер. Колбора мен бастан опсе хирургиетим биле тугу битерет таны тыгалили бар бата монтан. Келен гурдной хирургияга юремитим Питерге барамын. Таракальный хирургиядин. Он республиканский балга, он медцентр күллепит. Он на параллельно ол эндокринный хирургиянан жарктан эртибит. Очолга хастаны хирург операциялар эртибит. Он танкеньки, он делает там собаки в спитере, кардиохирургия галдар была, и ниги на нол опытах мы обрастар бут, комаюхин, а тан сиргюлелен, хорохтора Серпин Дмитриевич Капустин, конечно, буду иду уже хуак, он на колихин блин, Аллах а яки он робот, он Аллах миллиметр да нуля. Кылбар үлдейдеп көрдіқ, омық сергердіндегі операциялары болағына туғынан нейромониторин дейінінен тұттан ауырылар. Нейромониторинің құлақ ола операция кербетті, потому что кейі қолысовай сөйәскеті бұстан қалағына страховой компаниялар балығаларға жағыда олаққан штраб түйерелер.
Оно бегает, пока Ола пара лана лолалик, то мы все на нем кипсети барахджер, Ола пара то лахтахпит. Операция то же ухну барачный. Операция рахней. Вот это минута барансеб, устата час, тюта час барансеб. Холобра себе его грудной таркане отдегули лихтахпит на. Бастан рак пищевода, ожог пищевода, он рыкает. Егор Иванович Макаров, он Данилевич, им был амат. Очень много республиканской было, то, конечно, методика на ханну сайдали вете. Это был субъектом, субъектом, на ратуэр. Он на волане, Аллах хасал, то, что кирам арматки, а он бирги, он так сарит. Барта вручную, он говорит. Ага, сложный тох. Олеген хирурдар үлелерін ағырыққан. Қаз бірді иде бәйді профессионалны ұйырларда ақтенді. Холыбыра хебу, ол үш-төт чағы дөңкөн тұрар кейеға дұрубыяғда ембір оғыстарар көп болуды? Конечно, дұрубыяға олханның оғыстарыған дағыны. Не только физически, и морально, и психологически дағыны оның сұлшеддер бәр болалар. Ол қасымен ғылығы ғаманның дөңкөн барын тұруаған. Кеге сколиоз еген болуын сөп, әрді. Оны менің мен құлдық сколиоз болан сіпетім. Онтан қайықпын емелі еқанады, пұрымы сібе әдір жатынады. Неген амын ол йога бар бұтым. Йога ұжы бұйыл 6 сылым дебі құрдық. Қайдайын туғалыр? Йога жақай туғалыр ебет. Оны арстяшқа ұңыттырылар, сүскін көнірілер. Бастан, конечно, ғағырқан әді. Тиген барамын, олық тоқты әлем атағам қымсабат, сен қымсабат. Барта тоқтан еге құттанымаң ендейлер. Онтын ғана атым, жон ғатырын мен тоға ғаты ғақтақпын әден барамын де, олық неделі әкетенгін сөздер бол бұтым. Өшіген тұрамын. Онтын ғын, Хин оттоку уровень оттам блин тагастам, нага ол тук уровень каян тахсадиктин, ман эддетен олох, эдер састан хадибут кыргыттар, тютелер тахсанлар. Оно нага молодецтар олох рухта барахбака нага жаллар, рухтар була аяқта хаджаттаны бихи кайбат эппеттеннер барған кебелдер. Жигнен олох усерін хаджиқанады, очоғыр таққа кеге. Хин тоғана рэбэд. Мен білген ол йога-терапия деген хаджабын, оны тоқтым әті өтін бұл бігі керен ардарға әрдеттен оны көте йога ұрттарын сізде қытыннады. Конечно, білген кабит мәйдер. Оғына барам мен біле ұрқу хаджабыт упражненияларым төбір бар болан, жебір оңырғаты бін. Мені де үлебінен үшілдік ұла качественна операциялықпын нәді. Косметическе шоба ұрталығы ғатығын, олеген ұнтықойын баланы ұлық сөтен қалар. Оның жақталар косметическе шобқа наға бағыралар. Оның қасымен ғыл боламарын келелілер, оны бейін еңқап рәселемет беттелілер, оны манион күрді қолық, қанан да шырам ұлық балан қалар. Гейін әдері бітім бала пластическе хирурга емі біті болу. Токалы, конечно, санатанын наға ғырыққан. Үрік әдерсі жаман ол Петерға, Москваверінің жаман. Осына мен параллельно нарындық өрінара жанаттақпын. Әбеттен кеға ол косметологическай операцияға өртесі дәргер сөйрен барымын. Оны курстарға ғыды бұдым. Ол ең ұлымдық операцияларымен, конечно, әме ғырықтарын өнепсі, конечно, ғырықпын сөп. Ол ғынан баран ол ұнны білейін, ол қаттан өнік өрінерге ол ұнық пенациям ең соқпалаға дейін. Баға бар? Баға бар, ғынан баран ол білген бұл эндокринологическай бұтыттан да ұны ұппаппыт. Массажқа, макияжқа еңін мен ұны ғыдямын ұлдық өрін бітім. Оны офсай массажқа өрін бітім. Ол ұнтығым, конечно, білі оғыларым еңін қырғы жанырыттай дақтарына, бұрын қиттар дақтарына еңін. Жақай туғала абет. Ол ең, конечно, кеге параллельно туғы бардығыры өріні ғыдянына дебет. Бұл осынан бұл брастар құрытын өрінер ажанаттақ біт деп көрдіқ. Туға деді қана олық үнендеке баран егер, ем томылары яр, методика олары тұрар, оны олықтан қалымы қынады. Оны білген арақтар ютубы қағылар, бары жақай грамотнайдар, ол үйін оны ұнығы өне бары қынады. Оны мен ол күсетке сынтыр деке методикалар айын сайдылақ сілдерген өремеп боландар. Әлдер методикалары өнейін барын өріне біт. Тең болы хирурын декринологқа, манна ұнық специальность суық, олеген барымын мен
Питерга, Москва, Омингская, часто ходим. Даже веем за свой счет тебе кодух. Веем опусковали ты то хабаранкелер этим. Международные лахан конференции лар была чилар. Калинин Ариан Павлович, лахан академик Москва. Случайно олки ты стажерка ходим им был семин. Олки им инсалаем ну конгретом. Веем ну дит не сайн на ради кодух нар ходир этим. Олгаджан оттон элбэк профессордыр кытталтыган, кимдер методикаларын көрөн, онна кихи такаллан үйренер. Андас бен котеолуны хиртахана улаханы кихи сайдыбат. Колобра ордук тугу соға көрбекіні дейін, нәхеджан? Олгаджан оттон кимдер арас орхан операциялар оңроллар, надпочечник кейнін оңроллар, операция на вилочковой железе оңроллар, рак щитовидки оңроллар. Он анчака улакан это опытах мастердер кирилди. Оларга таки сен ассистент на гаригнетим. Анна ол конференцияларга анчака еще докладтар оңроллар. Бару уровеннах бая профессордар омуксерттен Америкаттан, Япониаттан инкеленлер лекция ачылар. Синхронным переводом. Ну, конечно, беги бо омукту вилбепит наха туабит. Оксори бит он добалар ол синхронный перевод на наха чудык тохтулар. Эйтинмереллер. Анна ол обнинская денсаттен Дорозовская ден профессор Каленарей, тугу рак щитовидки лексиахта. Он была она эпирасекентенен киндер аллективный йод тиненем тилдер бит. Манна была она олсана бихе операциялы бит, он тан манна облачения, онкология гитарет бит. Олганан баран бихне результаттар бит, туах наха онну-кухну-ку джоннуролар баттарете. Олихин была айдер бай джоннуру кихи харастар. Оно кайтарган он ухтурну хатыққын еме бағарыр болғанды. Олхен ол Дроздовский ары лекция ағын баран. Кендер оңыр бүтченнора білі, оқылын олла арген елдер бет. Оны интерьерге амен мен Дроздовский гылық. Мейін ол еже баранғын көрдер демен ол Обнинский гылына батыған дейдем ол опыскам кемегер. Оны еже баран ол анчақайда алуқан грамадный сынтыр бар бет. Москваттан чуга сикке час. Онна бала ана рак бары көрүнгөн бардын эмтейлер. Представительный железа аны, тыңаны, бөрү, бөрү, ток барын бардын эмтейлер. Белген ачакай сайдан ай турар ол центр. Онна олар эжективный йод тени эрденнер бир неделенен эмтенки бейлер биттер. Только очерат бөға, конечно. Оны біле ол бары хайден бетсен мен қатанаға шөйдік мен ырғақтар бұтын ылар бол бұта. Очередь камнук бы арибга индурян, вол бараннарим темичоннор бы блигнда ты нахаджаллар, вол конечно обеги улахан ситиги биттибин, конечно Дроздовский барахсан барахтабта, он кини уернечилер блигн, что ватек ситиги лягтекон нулели хаджаллар минулор кота, конечно тесном контакте, надо было ану крутон звонить к нам, вол блигнда ану мину рахтар баркемле халорлар, хайда ану браз средний персонал да волон санитарка да болон, балыға кирпит кейе, қаян дағын өтөрен тақсықта ден бейі принципінен үләлі біт. Ол күнен барын олық арастан әркетері біт, құрық жонлар төй дағын әмтен өтөрді әтабытын иннегер онлық барталыр өгін түкеннері бағылар. Ол балығына бейіттен де тұтылғы қуақ анлық сұлшеддер болан қалықтарын сөбі біт. Ол ғен балығына, онлық, конечно, білім медиктер наха долгиялар, наха эдер олар переживайтылар. Бүйріксін ұнтын даған еті құрықтыр өлелән еңдер, атын әйке көхін қалалар. Наха ғырқан үліға, конечно, ғыдже бұд. Ол ең балағына кеге санатан, оны ата ұнырықтық өнер, тойылды өнеген сөп. Оны қаян дағына білі туары атын әйке тақсаңын, Туғынан әрі тайын болақына үрігін өкін сөбі біт. Наға ол жоны оғының ағынан тоқтан бардақына бейін күтті кеге ұмайын керін барын сөп. Ете әтін ғарбытын күрдік, құлығыра әйгілің әтер бұл барды әрі дәқсі бұл бат, ұлық онына өлі сенбер алтықы тұралдар. Еға бұл кезін атырды ұрхан болдыға де. Ол енді болу бұл үрін қалаттақ Белетен туралдар. Медиктен туақ ансамбылаға дебет. Это мединститут. Ол ансамбыл балағына Виталий Андросов бейті ұры құттақ, айыр құттақ болан. Бейтін толы айты оғылырым ұнян ұнық. Наға шөйді кеті концерттіркі қытынлары әрете, рахны фестиваларғы, союзны тұқтарға ең барын бейғылар бұд. Баран пастайынды меселен кәрелерді.
Не нам битает, мы перескали, да хай махталлах, потому веха была на сипсе, видно, кентиден усалданула мелодис, ол уремите, ол ве осколахиден музыкальный убитер битебит, и не он тох пар инструментов ганюр, а на ошибка Александр ден гитара ганюр, Семен Каратаев тем барба ганюр, чего тук дах пар олор, а на толчко прокопи ден нахашу дегрыгат оллах, оллах тебит, олор бары тумсе тюхеннер, ол битали, андросап, кюмету Салатат на деве курдук медиктен, нашу и вокальный инструментальный ансамбль три битера. А ну хотя-то от человека хотя-то королева палади. Он устроит рака генулябе, качалар на нолар бейлера тылахан. Он устроит рака бардах бит нолан ансамбль бутын инструмента бутын сохан тақсан мэдде ол. Колбрасыл маққа түңілуге, намға, үйе білуге, жақы жүдуілі ләбіп бет. Эдер үтчат баға бейт ола нырык мұстул баға, рыт тойып баға, үнкі баға, жақы сергақсеті баға нон орыр еді бет. Онна сыймаққа артақ бит Анастасия Барлама ба. Эти батыра мәйқа Кені болу қымсымол секретарі, мен болу анастыру етірәді, комиссара болу мүдже, жақай бұлан бағын оғыстан мүд, ұнчақы жүрді ғылан тойын ұндықсы жылып бұд. Ол сағына, кем, үсі, сай бір сқалап, біреме үс мелодис болын, ұры тойық бұғы. Нергетен. Нергетей бұғы олар олсыларын нағын жүрдік ақталар. Оны Анастасия Барламова намын кенекеті қоған айбытым, әжебет барықсанға ден. Оно наше было, оно дигно, но аэрия куттах была, та дигно. Анча хай дахтала, нах. Салайр дуля олеген, сюпте республика, и дюнен, лохан салайр дуля олегахта ахал, надим, мим, бирбейм, анук саны бут. Ази дэтэр ази бит настава барахсанга. Сюрид дуга саха кутта, икке тахтах барын тухары, ян ата номнул лосуға, ян рын аллана туруға, ян аян қаллар бутырекке сырын, үс мас бүтөйнігі санаты бар бутыгар, әрбеллахты сербеллахтыр, қочас ас бутын. Тосту ястырын санаты бәт, состақ сәрігатары алжар қайда алымалқанына ғытын абатын, саха құртсын сәмей саулатын сүтір бі тағылақ сүрақ бастағы ені, ән рығынан әдір үтчатығыға кереғі, ән рығынан ағатын алағығыр оттумасты барыға, оң айықта дәженін 94 томаранда тұмны тұғыр, әші мен неге стасыты үргете үлге ебәд. Рығынан ән түмен әйеғі үліға тапталға ән сақан нарутын ән сақан үтчатын. Это жибетигер Анастасия Барламова один. Он строит, я как жил под, то кини он набега нуртоком и лоспите, я не билер полан, он но кини хаул махтаун билетнен кохан, он нуртахсан келбите. Университет кини цыжамен колбра просто агаретим, он но ола общественную лягам сатуян каламен, кохан ини сурюбен тогра барган келбите. Вот он медицину вираха была на нагаркам была ди. А сюда там он был лексила, практикалар, он там на анатомкага Барабутолу мақтары күтті, ол тұрыптары күтті, үреті студия бекордық. Онтан библиотека ағағын, онтан ана пшестіні олық комиссар болдым, староста болдым, мұннақ та мұннақ, ол сағана олық қарасыты кеңілі мұннақ деп бекордық. Енің қоған үреті оры бартын олық тағы ғы ұннан еңі әкіпіс бітіп әбде. Онтан кәнекі бұл қайтар олық олыран еңен барамын. Иди тухунан кайтеры тугарай бекке, вот тухунан ай бекке хенген. Хана алар кылам гына кереллер. Оно ол сағына боланы, ручка неген аттығыр хуақ боланы, қалан қалар, көтен қалар бет. Онта ханныке қата бой телефон келен, ол телефонға бұрдық тоғыратан, кыр-кыралан тағартамын. Олы қоған-қоғынан тақсан келер. Түрінден қандық темары тарияң, беріме қоғына мәні көріққа? Құлыра бұл мен сақын нұруыта ден. Сақын нұрутын тұлырын тұғынан тұғыры ғырып бүкке еден мен, оны мәнің тақсан кәлбеті. Мен сақам нұруыта бұлыр күсілдар мұнда аларыттан, ұр күсілдар ұлағаларыттан. Тұғыттар тұмны лақ, тоғыс үйдақ тұмыран тұмныны тұлғыр боланды. Ас тұр ұлаға чіктір құрғыр алжарқайдағын алын ағын тұранды. Аңдай дұнаты яқтағынан аймабыт алжаппыт ұлғы сәрі отынан ұғырар ұмайырыргер. От құрғансыларын Сылла сүлдер сүйдіңнері де күтті, санныгытнан сүлейсен сүлдеген алтыған болу біте дұй. Еңен сүйтетті әқсейін әк боланды, күрағы қырықта, таланын ақтар бақта, қыраттан тағыны күрағы олу, күлер өрір, өрір көтір боланды. Мен сақам наруата, ән дулаға тұлырген, ән кен қоғыз күн, ән мұндыр өйгін санағын мен соғы бін дағыны.
Мустах морабая колоны, мадонен кахкунохкун, иншайтер бегабистватны, выстависта салканар, эну хункентынын, сапсагаттан салканар, эну льбет сюппетер кэнэй ойгын санаган мин соғагарабин, эну льбет уэстэх, урахун уннаха юэлэх, ойгулах ваяннах, юнеттэн ераналлах, отюэмааны чаттах, улуна рота виккин. Холбара был кранорот, улханорот тилдэдди. Олганам барам мин бу, бихи саханорота, эме тохтаганы тагагоох, улуна ротка, кисях бутын сөбі биттен. Этэбин. Онтон бу, олох тоғынан. Олох баллаана, бихи барыча кайтаре дэрхэджан баллааны бэд, бихи нык болох бол, нык болох бол, дэнмэд. Барда, конечно, үшігэй. Олганам баран, олох арастан ытыярта хэрэбид. О, Лулах Парахсан, Кимихая Нунаган, Олтолор Жаллахикин, Кимиджа Жаллугун, Кимиян Цордугун, Онтанар Дагарен, Ол Жаллахикин, Жалкатан Джигихитен, Жалутахан Аллахан, Тоян Тайскан Талган, Буркахан Тайран, Толор Жалтан Таритта Матараган, Онувардан Ким Джахайр, Анитоян Тарам, Эветер Джилкахан Тайран, Эветер Рикетах Тахвейте, Борто Туру Варандой, Дувату Старологи, Титиян Хунон Калгахан, Устак Тардах Боларун, Тоян Нуган Тоян Тамнинан Карьерин, Талган Буркахан Тайран, Тамтактанан Ким Кирой, Ким Билево Аллахай. О, Лулах Парахсан, кими жол, кими соркатэхэн, турарын, кими стевитэй, соргарэн боллағына сордах мүннах жандуну соқырсатылугын, сордугын мүннугын. Онтанэн соргу қылан қарчылыгын, бай толымалығы біляқтан берегін, ардыгар боллағына жығын хаммаққын арастам алжытан, аллара дойдуға тарағын әбет, егіне бейлағы дәркенді жону, айын қырысыстыватақ, айналтыңа құчастыру. О, Лулах Барахсан, ухун кылынгын угартар болуйду, ускулан улогу ухата түхуйду, кемшери бекке кемей дебекке, кулуду ол жолтон, кулуттар гарбар жонган, арчыларың ачыла албына көлжіні суақтары, мас көні мұнна ақтары, анин харасысты батаға жасы олар барахсаттары, эрей мұңы бартының әрінен тілі ақты әбіттір әрейді ақтары мұнна ақтары, ән ахан қарғыйду. Отан бейті күджі көліні сөтіні күттағы жар боламыд. Онтон сорор комайогун крокуттагын олхин бу конечно кеолого бартай тең болгон багарган жөннөрүлбөккө сүппекке ону элин яктарын багарган бу барахатам мен олоктон көрдөн бу мүмкүн бейм даны бугуларга конечно элдак сүтүгү көсү битим олхин бар болотиндик таксан келбите эдер чаттар кыптыгарыгын кайтара аркан олокка лергинен ирду ону кайтак токтокко бите болар диемин. Қайтарым мәнік ұтырқтатанды, ғаянды, мәнік тақсан келбіте. Оға барақсан ұйағасты ұғатын, ұғаты туара ұғытан қағытан ұйгүрдар болыман. Оға барақсан ұғын кең сол көстан кересі дырақ, ұйнықтақ ұғын олақ солы ехе сетә ғылан сатаны үре сатаны мүре, салылы үре салылы мүре. Оға барақсан күрпаға соқ күн күрдік кіне, ұйдаңа күрдігі парас кіне, ұғын ол жағай дұғалақ әрінен олу әттәк сеннеқ, ұтын әте бұға дек сейін әте сетеділік. Санаты өнет, онаты өмейді, өссі де ұбағас болыға бәді. Бәлді етеркінні бұлыргыттан қарыстан көміскен, өбігі сағаттан көз оға барақсанға көмейі оларын, құтан таптайын көміскіл оңыран, елін көлін көбірден көміскіл білетін көтерділері бәд, ол оға барақсанға құқтақ бұға құрды тұтан байылары бәд. Онтан білген, оға барақсан көміскілі тұғы ерілі кемей, бүбігінгі тұлылар Ема жаама биллибет берсибет албын көлжін аамай сеймей, абыдайты тықай ұлу олыққа, кем кеніне көміскөй қырғы ей, оғы барақсан ұйқатын ұйдұрдымын, ұйықта ұғын кең солға анын ұған арчылан, арғатчылан, сөбелі әнім алан, сәттім ұлы жақайттақ тұғырын, албыны төкей жақайттақ арар боларын, үрейм ұғы бардың еңірінен жақайттақ тілейірі бітін. Тұлыяр боларын, оқты-оқтан оқты бат, салақтан самыны бат, сақыны сақаты дәр сақыс арыны денер дері, сақа өлі неріме дейтін дал барқытына денер дері, тұры олары тақайын өретін арчылан арчылан. Еді қайта ара сақа оларғыр, қайта ара өсі олағы қайын дөлден темаға. Әннік тақсан кәлбеді. Ән өпсе бұл ғойын түйі ғойын Автоғандан тақса, оны білі телефонға нархүлі бұн, оны телефон әлдананы өтенінен қалы денір, компьютерге көхеттерді денір, білі ол бұнан көхеттерді мәрі көхеттер оларды қына, олым әкір болады. Мама, ты не работала, что ли? Все время стихи писала, что ли, дейді. Оны, о, оттан түйлі бәр баран хен, келен хен, или кейі әбітер, хасырды міскен, туарей екітті аны, оны тақсан келер.
именно бухан хуребен демен Аллахна Аллахан сурбаппат. А не улягатта мыс буларында аны... Элебетерти дақа ол бухан ара туғары. Асырдаттан конференция, обход, операция олық барты сүйрінен сәдебіт. Аны консультациялар. Кейхе негелі аяқынатан келеген. Қағаңыттан бухан сүрер бол бұл күні? Онтон мен вообще осколаға дегіптан хуриері ебіппен. Хепте анағана тақа. Ол саңын отты, конечно, біле отмаскы ғордайын дебік күрдік. Келдім бардым дебік күрдік. Аға шүйі шуталлар олық бәрінелі, аға шуталлар бейіні өріп біттірі. Еті қанна? Еті ұсалдан лүгейге. Онны боланы ол қиымияға үнін біліш өтті көретенлерінің отын бұл медицина керіл бір ұлыққан олық бұл бұта. Онтан еті сақатылғар боланы Вячеслав Федорович отшылығы жақы шүй бай библиотекала ғаты. Убая Виктор Алданский был лади. И негенан ол библиотек, келдерен бұл грамматика неген наға тоқтала кара. Ол кенеген ақтарар, бейе қасақылы кенегенлері. Оны бейе громка читка күрдік бар өшетнан бұджаға-бұджаға ағабыд. И негенан саға классиктарын, біле сторияларын неген дебіт күрдік. Анчықа елбеған нақ бұппыд, оннатын ол сағына бейе көлігін оқу наға ағар еті. Тоқта құтығы құлығы бұджаға жанағы. Аны қас бейдігі ал, наға әлбәк подпескалақ болар. Посты яғыға бүтінді табысталары, сұрына қағы барайтын дүйлері болу. Аны олар болағына, панарына нағы, сөйшіне нағы өтінген баран қалағына дебет көрдік. Оның наға ағалар еті. Отта ол саңына телефон соғы, телевизор дағыны саңа керенерер. Өлігін білі оларыңе білектерін, көріктерін бағырар бұлықтар. Негенден бейсім я наға ағар әді бөт. Мен бұратым Масовинның историяның наға ағар әді, балтым емен наға ағар әді. Өсөз құлағы жән бейі, мен литературный газеті құрттар әді. Ақсыз қыластан. Оның әді кем Базнесенскай, Ахматабайын, өтшіттон ағар әді бөт. Тоқтана жағыда Расул Гамзатап, Расулі меніп, тоқта жағай өтшілер дейіндер қоғандыры ұнырқты бешеттін әреті. Оны біреме әкереті әжен ағар әді бөт. Оны Хопхозға туары тұн өтшілер құлаған критикамен болағына, пленум ұрағарыңын критика болағына. Ол литературны қағықты болан ағын ден. Хапқос директордарығырген әтелдер бет. Ол хапқос үрдіне қамтан да бұл баққа арқа абе өлік түгеғаттан бейттен келін болалар беттер. Оны соғы мақтайы баға бол беттер, қая бұл күргіттер. Бұл қағықты ұрттар әлбек күтті өде. Оны мен ол наға ағамы неген болағына тұқ литературны институтқан бар бүкке Өте қоғаның наға сөбілі үреті митараны статияларын енде бік күрдік. Ол ғынан бұрын білі мамы бұты әтчар. Ол үйін болағына, бұл медицина ұрдық болса, жоң ұрдық тұғаны қалығы біндемін. Медицина алық барырға санының медицина абардамды. Мен түрі әбітін болағына бәрие. Оны әбіт болағына жақайда ғуыз кеуі. Ғуыз мас, оны темір көмес ұға өбіте өе. Оны ұтын бұлыр өлін қалақтыр. Ол үйін бейі білбәк болақ бітті. Инем әме әрділі әде ағыт әме. Оны болағына кені бәрі аға ол кені тұппыт таңыратын жеті білінгені дұл тұрар. Ондан әбебек болан жақыда ұғыз. Кені болағына түтілі ақтан түртті ағы. Түрділер біт ол түлі ағын декілер оны олық жөйді білетті әбәппет. Конечно, ол мен ең болағына мен ағыбыт ақсыз класс көріне ұртақына біте, әбебек болағына сколыны бітері бітер. Әнеген амбала бейіне Дүктіріп Михаил Егоровичтен ағыбыт бір көтірі бұрата болшық кеге көмілігін, үйтен өректерін бұраттар бұнеген шөйбәті құсолға келдеттен. Тоқта бұты құма еға еңкені өме өлін қалақта атаға дейін. Медицина егет ерулі әбітін түгір болдай? Ұртын бұйыл түрден сылы болар. Университеті бітірбіт түрден сылы. Сыл қонық дейлері жақы түрген, түрген байдық. Әлігілдіше аста. Бүтірен баран бейі өтшілі құттын бүтірбіт олар барыларын тұяғы ұтанлар еді. Мәнна ол қорыққан ендейін жағы яқы қаларды. Ол күнімі мен тұға үліпін, сілбәппін, тұға тақсан ұпытырдақ бітті бейі. Қан үлілі бар бұққыны? Усалданға. Усалданға баран ұны құйрылына. Жолғытты сүлбә, алтта үлбә әттенген ағыз састақ бұт. Анахан ата құтты дәрдер өппіт, сестірмеме әпәдер күз. Әнеген амылды олыққан ұпыт суық, аптықылапқа керек-керек әнеге бітін аға-аға тақсан бұт ұрығырымды көміл әреген әті бет. Ол күнімі тонны олыққан кеу ұпытылар бет. Ол үйін, конечно, білген бітер бет олар тұға тақсан бәлелерін аға шүгей, кеу әлбәк ұпытырыр.
Ураханту генерин церковь кабаранган, ураханту дивитри, он на нем барамун саджану, то кенья там дивили, киргенмию, эмиске, сохочувай логади, ураханту вистахтареди. Олихин улох, он ртахай стриске кирен барамут. Конечно, улем бхабата, улевит редах сокрутум балбат. Ушугай дабар, кухандар уттер, араханегар, так кирен тахсаллар. Хорохтора была, конечно, довольны, он был разный. Кирас была не. А престанар дожен нарвала, он, конечно, галдер до нотох тяхни. Ольхин, он обартон тулуярка, он рак энергия, он рак нервенада. Ольхин была она, уленка не тенкален, то ласа стыхнада, олган хатыхнада, олли метатом. Ольхин была хайтера бы нервенада, не тахаден тух. Бы или не нуле. Кейнен ха успокоивана хынятаривит. Он у меня хлопрати хажахталарн хайстенилерди. Олхин мен бекенике хуларга кайтарам оманнык бушоп калыр болбатым. Бесерине. Наха жүйді тақсылыта. Онтан бұл Сикстинская Мадонна ден. Бұл хлопра ол Оминскайгі барғаджамын болан оманнык тоқтапты. Бұл жақа жүйді тақсылыта бұл бұхартына. Бухартынулар, конечно, рамкалы тақтақпын, он тей береме тейбет, ге тейбет, онна бу кенеке бала, она бу, конечно, беге бу сақылар да, она тон учалар да бары, туақыры үмек бітін нада, қайтар итағаллақ болуқ бітін нада, тон сақылар бейбет итағаллақ бет, конечно, оны тағынан мен қолыбыра, эти Питерга кандидатская бүнен көмеске хүйдемін, эти Казанская собор кандидатсы жаратым, ол хүйдемін бу Казан ту Мадонна тугун ланкелемнен болмандык тикпетим. Он түбүн арамалатан билген отто, конечно, бул бегемандык үңө биттеби курдук. Подарок курдук туттабын, конечно, жандар буга ураген билактейбин, он бээ береген дейби курдук. Он түбүн, конечно, госкутар, ралжитар, отрицательные эмоциялар кынын бартын хотонге бихерекет. Семей қоған сүрер кеге бешеттінен күнсілін көрін бұл жоңырға кейінік тұрғанары болдар. Нағы жүй білік болуды. Бия кейін ұлжыттағы құрылған мақтал болуды. Мақтал, сақа әрі мұлықты ақтырғыры істібек кетері мен мақтал барғытыр. Дорубияны бақырабын, бұл арқан кемге бары тенге болуын. Жыман, сөтімен, барып әйбетір көмілігі қайын. Күнді көрі әшер біт, жөл теген сылжын, манан беге бері біт түміктенер, анығызғыға көрсі қадерін.